muchísimas gracias a todos los presentes. La verdad que es un encanto estar aquí reunidos y escuchar esta diversidad de voces y pensar que coincidimos en todo, porque esta poesía social que ha leído el poeta de Honduras, todos estamos de acuerdo con lo que ha dicho, ¿verdad? Y con tantas otras voces de aquí. Pues les voy a decir bueno, yo soy argentina, como ha dicho Luisa, y hace muchísimos años estoy aquí encantadísima de estar en Valencia. Valencia nos acoge como una madre a todos. Voy a decir un poema de Alfonsina Storni, no sé si la conocéis, Alfonsina Storni, muy famosa, ¿verdad? Me gusta mucho como argentina que soy. ¿Cómo? Y me gusta mucho como argentina que también soy. Sí. Bueno, Alfonsina se ha hecho famosa, digamos, mundialmente por la canción Alfonsina y el mar, porque ella lamentablemente se suicidó en Mar del Plata en el año 38 porque sufría de una enfermedad muy grave. Entonces tuvo la valentía de incursionar en el mar y suicidarse, ¿no es cierto? Entonces Ariel Ramírez compone esta canción Alfonsina y el mar para la voz de Mercedes Sosa con letra de Feliz Luna. Dientes de flores, cofia de rocío, manos de hierbas, tú, nodriza fina, tenme prestas las sábanas terrosas y el edredón de musgos escardados. Voy a dormir, nodriza mía, acuéstame, ponme una lámpara a la cabecera, una constelación, la que te guste. Todas son buenas. Bájale un poquito. Déjame sola. El celeste desde arriba y un pájaro te traza unos compases para que olvides. Gracias. Un encargo. Si él llama nuevamente por teléfono, le dices que no insista, que he salido. Tengo otra poesía que pertenece a mi libro Visiones y se llama El dibujo del agua. Yo provengo de una provincia que se llama Entre Ríos en Argentina y está rodeada o limitada por grandes ríos y hace, digamos, frontera con la República Oriental del Uruguay. Sobre el río Uruguay, dice así. El río se alisa en la cuenca baja, boca arriba, estirado al sol, deshilachando la luz en prismas esmeraldas, azules, topacios y malvas, terciopelos del cielo que al agua bajan. El mundo se refleja en el templo líquido cavernario, en las formas fibosas, geométricas, curvas y largas, cuando me inclino en el puente y estiro los brazos y cae mi propia sombra redonda embriagada y se hunde en millones de gotas selladas en átomos de abrazos. Ni la frontera que marca el retorno a las constantes vitales, a la esperanza, al ultimátum, niegan este momento sin habla. Es mío. La luz desnuda mis alas como si leyera mi propio cuerpo y creara el lenguaje. La palabra precisa viene a la boca y nombra lo que veo, toco, siento y huelo, y toda hecha un suspiro